Yng Nghaergybi i'r wythnos yma, bu cryn gyffro mewn tŷ bwyta balti pan fi gwsmar ddarganfod delwedd dafydd wigley yn ei fara nan. Wel, o'n i'n hollol gobsmacked basically de, achos oedd Kirsten newid dod nôl o'r teicwi ac o'n i just about i tuck in pan ddath fi sylwi bod na hen MP ar nan fi. Ie, o'n i'n hollol gobsmacked heb eisiau tol trwth, sa. Ond pan oedd troi droi o rwnd i fi weld, ie. Wel, dyna lle roedd o, Dafi Wigley. Dafi Wigley, ie. As bold as brass, da. Ie. So, anyway, dyma fi'n sychu'r gif. Ie, dynist i'r gif o'r do. Do, a roi o mewn ffram, ie. A ma'n unbelievable. O, ma'n unbelievable. Ynddi. Mae o. Mae Mr Shaw, perchenog y bwyty, yn dweud fod busnes yn dda ers y darganfyddiad. Yn ei holl flynyddoedd o redag bwytau, dywedodd nad oedd erioed wedi darganfod gwleidydd plaid Cymru yn ei does. Ond nid dyma'r achos cyntaf o'i fath. Ddwy flynedd yn ôl, yn y dre newydd, darganfywyd delweddau y rapwyr cofi bach a tew siedi mewn croissant. A chyn hynny, yn Rheforest, seleriac gyda gwyneb Dewi Pws ynddo. Ond oes dim sail i bob stori. Yn achos y feipen gyda gwyneb Fôn Hughes arno, gwelaeth yn amlwg mae Mr Hughes ei hun oedd wedi creu'r holl beth fel rhyw fath o publicity stunt.